Swastiastu, nih. Bapa mangkin nglanturang membahas puniki saking keturunan Kiai Agung Pasar Gengel puniki, sané istri ketiga, nih, sané mawasta Luh Tangkas Kori Agung puniki, nggih. Nah, nih. Niki wénten, Bapa jagi nyeritang dumun. Niki indik puniki nih, nggih. Luh Tangkas Kori Agung puniki sané kaambil oleh Kiai Agung Pasar Gengel puniki nih. Nah, nih, Bapa ceritang dumun kisahnya puniki. Pada masa pemerintahan Déwa Ketut Melusir puniki, Sri Dalem Gelgel Ketut Melusir, nggih. Sané bergelar Sri Semara Kepakisan puniki, nih. Nah, yang dinobatkan sebagai raja 80 tahun puniki, mulai sekitar 1380 sampai 1460 Masehi, nggih, sekitar 80 tahun puniki nih, memang. Nah, I Gusti Arya Kanuruhan puniki nih diangkat sebagai anglurah ring Kertalangu. Nah, bergelar puniki I Gusti Pangeran Tangkas dadosne nggih. Nah, keng Arya Kanuruhan puniki. Nah, bergelar I Gusti Pangeran Tangkas. Nah, lanturne nih, I Gusti Pangeran Tangkas puniki madué siki putra nih, sané mawasta I Gusti Tangkas Dimadya alias I Gusti Keluung Sakti. Nih, nggih. Siki niki I Gusti Tangkas Dimadya wastane, atau I Gusti Keluung Sakti. Puniki nih. Nah, kaceritayang puniki nih, I Gusti Tangkas Dimadya alias I Gusti Keluung Sakti puniki niki, ampura dumun, niki buta huruf puniki nih, tan bisa maca. Nggih. Tan bisa membaca, tidak bisa membaca puniki. Nah, mangkin kaceritayang nih, wénten surat puniki nih. Sané jagi kabakta ke rumah I Gusti Tangkas, I Gusti Pangeran Tangkas nih. Nah, yang mau dibawa puniki. Nah, jadi, Sri Dalem Déwa Ketut Melusir puniki, Sri Semara Kepakisan puniki mengutus seseorang membawa surat ke rumahnya Pangeran Tangkas. Niki, niki, Gusti Pangeran Tangkas. Nah, ring surat punika nih kecantum puniki, siapa yang membawa surat ini mohon dibunuh karena memiliki kesalahan yang fatal di dalam, di Kerajaan Gelgel puniki, nggih. Nika isin surat punika nih. Nah, mangkin wénten utusan sampun rauh ke rumahnya I Gusti Pangeran Tangkas kan wénten. Nah, drika nika pas kebetulan ten wénten I Gusti Pangeran Tangkas, ten wénten, sané wénten ring rumahnya puniki hanya anaknya sané mawasta I Gusti Tangkas Dimadya utawi I Gusti Keluung Sakti puniki. Nah, surat punika karena Gusti Pangeran Tangkas ten wénten ring rumahnya punika, ring purinya, wénten. Jadi dikasihkanlah surat itu kepada I Gusti Tangkas Dimadya, anaknya puniki, sané anak satu-satunya puniki saking I Gusti Pangeran Tangkas punika. Nah, sayangnya puniki I Gusti Tangkas Dimadya puniki alias I Gusti Keluung Sakti puniki ten maca dumun, sapunapi munyin surate punika, ten kénten nih, sapunapi isi surat itu tidak dibaca karena tidak bisa membaca puniki nih. Lanturne hanya diambil dan disimpanlah. Jadi, apa namanya, surat itu. Padahal surat itu, siapa yang membawa surat itu mohon dibunuh. Kénten, kénten, kan. Nah, akhirnya yang membawa, yang mau dibunuh oleh Dalem ini kan selamat harusnya. Nah, niki sané nyimpen si anaknya Gusti Pangeran Tangkas, Dé Madya. I Gusti Tangkas Dé Madya alias I Gusti Klung Sakti. Niki disimpan surat. Nah, ketika bapaknya datang, habis mapikak mencari burung nih. Nah, dikasihlah surat itu oleh Gusti Tangkas anaknya ini, Gusti Tangkas Dé Madya alias Gusti Klung Sakti, anaknya puniki, dan dikasihkan surat itu, dibaca punika, siapa yang mengasih surat ini mohon dibunuh. Tidak bertanya dumun ning niki sané mawasta ajiné puniki Gusti Pangeran Tangkas. Langsung gredega, langsung pademanga pianakné puniki ning. Nah, setelah lama-kelamaan puniki, wau puniki. Napi adané? Tahu ceritanya puniki, jadi tahu permasalahannya puniki nih. Sebenarnya ada yang membawa surat itu yang mau dibunuh oleh Dalem. Tapi karena anaknya ini juga tidak bercerita bahwa ada orang yang mengasih itu kepada anaknya, ya, diam saja juga. Nah, sehingga diperkirakan anaknya inilah yang bersalah nih. Langsung kapademang niki. Nah, ini lama-kelamaan puniki akhirnya setelah diketahui permasalahannya puniki, kan sungsut kayun dados niki, si Pangeran Tangkas niki ngelah pianak siki, preti sentana siki, ten kari, ten kénten dados. Nah, artinya cara kéntené, ten nangkil dadosné, ten pernah, tidak pernah nangkil lagi ke Dalem kan gitu. Nah, hal ini diketahui loh oleh Dalem Sri Semara, Sri Semara Kepakisan puniki nih. Wih, Sri Semara Kepakisan sampun, apa adané, berfirasat puniki. Wih, I Gusti Pangeran Tangkas pasti sungsut kayun puniki. Bagaimana caranya ini supaya abdinya dia itu tidak terus-menerus di rujung duka itu. Nih, akhirnya Pangeran dipanggillah Pangeran Tangkas puniki nggih, Gusti Pangeran Tangkas untuk menghadap Dalem. Dan akhirnya beliau datang dan akhirnya dikasih tahulah, mungkin ini sudah kejadian, ini sekali ini, jangan itu lagi dipermasalahkan. Sampai Dalem, setelah punika dikasihkanlah istrinya yang sedang hamil nih. Dalem kan makéh madué rabi niki. Nah, dikasihkanlah istrinya Dalem Sri Semara Kepakisan niki sané sampun hamil 2 bulan puniki, yang nantinya dijadikan preti sentana oleh I Gusti Pangeran Tangkas puniki. Nah, ini. Nah, lanturné dengan senang hati menerima puniki Pangeran Tangkas Kori Agung. Dan Dalem juga bersabda bahwa setelah anaknya lahir ini, barulah boleh istrinya itu dijadikan istri oleh Gusti Pangeran Tangkas. Jadi biarkan dulu supaya preti sentananya ini lahir. Nah, dan dimohon kepada Gusti Pangeran Tangkas kalau anaknya lahir itu mohon dikasih Kori Agung. Nah, niki nih pesannya. Nah, setelah diajak, lama-kelamaan lahirlah seorang istri yang sangat cantik. Ini seorang anak perempuan, niki nih, sangat cantik, dikasihlah nama Luh Tangkas Kori Agung, niki nih. Nah, dikasih nama puniki Luh Tangkas Kori Agung. Nah, lantur niki karena Gusti Pangeran Tangkas puniki sampun ten mreti sentana, ya kan? Luh Tangkas Kori Agung ini kemudian dinikahi oleh Kiai Gusti Agung Pasek Gégél. Kan ngéten. Nah, karena niki sampun ten madué pratisentana niki Gusti Pangeran Tangkas puniki, lalu mapiteket kepada Kiai Gusti Agung Pasek Gégél untuk ngempon gitunya di sana itu. Jadi ada pura di sana, ada yang dinamakan Pura Tegeh Kori punika nggih. Nah, Pura Tangkas punika, ring Tangkas punika. Dan nanti semuanya akan diserahkan seluruh harta bendanya, termasuk nika ampun merajan punika nggih, supaya semua diempon atau disungsung oleh keturunan Kiai Gusti Agung Pasek Gégél. Punika nih. Nah, setelah semuanya beres, semua disetujui puniki, akhirnya terjadilah pernikahan nggih Kiai Gusti Agung Pasek Gégél sareng Ni Luh Tangkas Kori Agung puniki. Akhirnya ngametuang pratisentana puniki empat diri lanang puniki nih. Oh, empat diri lanang puniki masing-masing bernama Pasek Pangeran Tangkas Kori Agung. Kaping pertama, kaping kalih Bandésa Tangkas Kori Agung, kaping tiga Pasek Bandésa Tangkas Kori Agung, lan Pasek Tangkas Kori Agung. Nah, niki empat putranya puniki. Nggih, nggih. Nah, piodalan ring pemerajanan punika niki ditulis ampun niki ning ring Jumat Kliwon puniki wuku Sungsang puniki nggih. Nah, nika wénten Pura Tegeh Kori. Nah, tetapi nih karena Luh Tangkas Kori Agung ini diambil oleh Pasek Tangkas, diambil oleh Kiai Agung Pasek Gégél, tentu saja piteket Kiai Agung Pasek Gégél untuk satu, tidak melupakan jadi pemerajan yang di Pura Tangkas. Nah, dan juga tidak melupakan Pura Kawita, misalnya juga Pura Dadi Agung yang ada di dadinya Kiai Agung Pasek Gégél kan, dan pemerajannya Kiai Agung Pasek Gégél, dan tidak melupakan Pura Kawitan, misalnya Pura Lempuyang, terutama Lempuyang Madia, begini. Kemudian Pura Siliti, Pura Dasar Gégél, Pura Dalem Dasar Bebuan Gégél, lan Pura Pelinggih Ratu Pasek Catur Lawa ring Besakih. Nah, nika supaya jangan dilupakan itu ada piteketnya punika nih. Nah, nih. Mangkin Bapak nyeritakan keempat daripada Pasek Tangkas Kori Agung puniki nih, nggih, sané sampun ring Désa Tangkas puniki, niki sané ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Tegalwangi, Klungkung. Nggih. Nah, nika nih. Lantur Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Tegalwangi puniki ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Abang. Lanturné ning Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Abang ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Abang Songan. Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Abang Batu Dinding. Lan Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Suter, Bangli. Nggih. Lantur, Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Abang Songan ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Manik Liu, Bangli. Lantur, Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Tegalwangi ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Kubu, Bangli. Nggih. Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Tegalwangi malih ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Kubu, Bangli. Lantur, Pasek Tangkas Kori Agung ring Désa Tangkas ngametuang pratisentana malih Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Sangging, Désa Akah. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Bendul, Désa Pekandelan, Klungkung. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Pagan Kelod, Désa Sumerta, Badung, lan Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Pasedahan Kelod, Désa Nyoh Tebel, Karangasem. Ya. Lantur Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Sangging, Désa Akah, ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar lan Désa Naga Sepa, Buléléng puniki. Joh ta. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Pandé, Désa Selak. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Anjingan, Désa Getakan, Klungkung. Lantur né, Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Pandé, Désa Selak, ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Bunder, Désa Tangkup, Karangasem. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Kaja, Désa Bondalem, Buléléng. Lan Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar lan Désa Muncan, Karangasem. Nggih. Nah, lantur né, Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Kaja, Désa Bondalem, ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Kangin, Désa Bila. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Tegal, Désa Kubutambahan, Buléléng. Lantur né, Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Tegal, Désa Kubutambahan, metuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Kelodan, Désa Suwug, Buléléng. Nah, kan Buléléng. Lantur Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Tusan, Désa Banjar Angkan, metuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Pungutan, Désa Talibang, Karangasem. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Patolan Pring, Gianyar. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Balé Agung, Désa Sudaji, Buléléng puniki. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Tedung, Désa Abian Basé, Gianyar. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar lan Désa Dauh Waru, Jembrana. Lan Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Manuaba Kaja, Désa Kendran, Gianyar. Lantur né, Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Patolan, Désa Pring, ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Gelgel, Désa Keramas. Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Tegal Tojan, Désa Pring, Gianyar. Nah, lantur, Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Balé Agung, Désa Sudaji, ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Peken Dauh Yéh, Désa Sangsit. Nah, wénten niki saking Désa Sangsit. Jadi, Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Balé Agung, Désa Sudaji, nggih, ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Peken Dauh Yéh, Désa Sangsit, lan Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Bah Biu, Désa Depeha, Buléléng puniki. Lantur Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Manuaba Kaja, Désa Kendran, ngametuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Apuan, Désa Singapadu, Gianyar. Lantur Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Apuan, Désa Singapadu, metuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Dangin Labak, Désa Singakerta, Gianyar. Lan Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Kedampal, Désa Abiansemal, Badung. Lantur Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Kedampal, Désa Abiansemal, metuang pratisentana Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Delod Pasar, Désa Belah Kiuh, lan Pasek Tangkas Kori Agung ring Banjar Semana, Désa Mambal, daerah Badung. Nah, ning, amunika dumun ning, Bapak lanturang.